Nampenai. Kerja terus. So, apa saya tengok si Babao ni? Mister Babao. Oh, dia tukar oisir. Okey, ini Vigo. Yang tidak dapat start tu hari, kita teruskan kerja, tukar timing bearing. Okey, good. Cranking. Kita tengok. Okey, good. Cun, cun. Boleh. So, tukar oisir satu kali lah semua. Okey, sama bearing. Bearing itu ada jual, itu ada ikut kah? Hah, itu, tu nah. Ada. Ada. Oh, bah. So, apa yang mau buat nanti ni? Power steering sama minyak brake lah selesai. Kita mau pigi antar elemen semua. Okey. Jadi, beginilah tompinai. Kita punya projek Vigo ni selesai sudah, tidak perlu turun tangki. Masalah itu yang wiring lah. Itulah saya cakap, jangan tambah-tambah wiring lah ni kereta ni, okey. Kalau sudah standard, standard lah. Kalau boleh, kalau kamu mau kasi laju kah, apakah, jangan tambah-tambah wire, okey. Bukan saya tidak galakkan begini. Kamu bali situ unit chip kah, okey. Apa itu lagi tu dong si Alai pakai itu semua tu. Pakai itu saja. Nda perlu tambah-tambah chip-chip itu, wire-wire tu. Masuk saja di OPD sana, selesai itu semua. Okey, apa-apa pun tompinai, kita terus kerja. Kita fokus. Walaupun dalam keadaan letih betul ni. Okey, saya mau atur Nina dulu. Pesona ni. Mau buka tu tayar kasi longgar semua lah. Okey.